صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته الكرام وصحابته وقرابة آل رسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iman yang kuat, badan yang sehat, sehingga kita bisa sama-sama kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di Masjid kita Babur Rahmah ini. Mudah-mudahan ini diterima oleh Allah Subhanahu simpanan penyebab keselamatan kita di dunia wal akhirah, dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surganya nanti. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita menyambung lagi daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. والحديث الآخر من المسموعات عن علي رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة إذا خرجت من يد صاحبها تقع في يد الله قبل أن تدخل في يد السائل. فتتكلم بخمس كلمات. أولها تقول: كنت صغيرا فكبرتني، وكنت قليلا فكثرتني، وكنت عدوا فأحببتني، وكنت فانيا فأبقيتني، وكنت حارسي فالآن صرت حارسك. Riwayat daripada Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Riwayat daripada Sayyiduna Ali radhiyallahu an bahwa ia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula sedekah itu apabila keluar daripada tangan orang yang bersedekah. Kemudian jatuh ia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, قبل أن تدخل في يد السائل, sebelum masuk ke tangan orang nang meminta. Maka berkata-katalah dia dengan lima kalimat. Berkalamlah, berkata-katalah dia dengan lima perkataan. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedekah itu apabila sudah keluar daripada tangan orang nang pas membuat duit wan kecilingan kah, atau napangannya maunjuk lawan urang, nah itu sudah terpisah pada tangan kita, sudah, ya Allah, sudah kharajat ngarannya, keluar, kita andak sudah. Qabla an tadkhula fi yadis sa'il, maksudnya sebelum digunakan oleh orang nang meminta nih. Jadi sudah dibuat sudah ke dalam cilingan misalnya, itulah belum ditarima oleh orang nang meminta, belum ditukarakannya ka nasi lagi. Yang penting keluar daripada tangan kita sudah. Itu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berkata-kata. Duit nang kita sumbangakan tadi lima perkataan. Belum dipakai orang lagi, apalagi sudah dipakai. Ini belum dipakai, cuma terpisah pada tangan kita sudah. Napa perkataan nang lima macam ni nah? Kuntu saghiran fakabbartani. Dahulu aku kecil, sekarang aku sudah besar. Fakabbartani. Kuntu saghiran, aku dahulu kecil, fakabbartani, maka engkau besarkan aku. Jadi ujar si duit ini, dahulu aku lagi di tangan ikam, aku biasa aja. Halus aja barangnya, kecil aja nilainya. Tapi setelah pian sedekahkan, maka aku sudah membesar jadinya. Beganal sudah. Lipat kaliannya, lipat gandaannya setelah kita pisahkan daripada tangan kita. Ini ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam bernilai ganal sudah. Dewasa sudah inya sudah. Duit kita tadi itu tetap duit kita, cuman apa ngarannya, nilainya baganal. Paling kada semalam adalah kisah Sayyidina Ali ya lah. Berapa tuh asalnya 6 dinar aja. 6 dinar aja sekalinya jadi 300. 300 dinar berapa kali lipat itu? 50 kali lipat sekali dinarnya tuh. Kan? Paling sedikit satu diganjar 10. Ujar Tuhan apa? Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Siapa yang mendatangkan dengan kebaikan, maka baginya 10 perumpamaannya. Hah? Paling kada diganjar satu, diganjar 10. Itu ujar guru kami dulu, ikhlas kada ikhlas tetap baganal duit tadi 10. Amun inya ikhlas banar bisa sampai 700 kali lipat. Bisa sampai maungkusi seumur hidup inya gara-gara sakali aja basadakah, harus seumur hidup dijamin Tuhan. Ikhlas banar inya basadakah. Nah, itu bisa nang kaya itu. Baganal sudah aku jarnya. Amun masih di tangan kita nih, saitu pang hitungannya sudah. Mun takamuntung kita, ya kah? Bersedekah, kita belanjaakan macam-macam tuh. Jadi sedekah jua, jadi sedekah jua lawan kita. Itu kelebihan umat Nabi Muhammad nih lah. Nabi Musa tuh ada membaca di dalam kitab Taurat, ujar Nabi Musa, aku betamuan ada umat yang mana umat itu bersedekah inya ke dalam parutnya seorang. Jadikan inya umatku ya Allah. Itu umat Nabi Muhammad, ujar Tuhan. Ada umat, ujar Nabi Musa, betamuan dalam kitab Taurat, inya tuh bersedekah lawan parutnya seorang. Jadikan itu. Kalau dahulu, kalau di zaman dahulu nang ngaran basadakah tuh ka urang, kada mau taka saurang. Nah, jadi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini basadakah lawan kita saurang. Maksudnya apa ya? Artinya, amun kita nih lah kada kawa memberi urang, ya Allah, kada kawa memberi urang ya. Yang penting kita jangan meminta-minta. Kaya apa supaya nyaman saurang nih nah, makan jua nang kaya urang subuh, siang, sore. Nah, jadi kita kada mau mariputakan ke urang. Misalnya tuh ya Allah, itu pun nilainya sedekah lawan kita. Nah, tapi kalau kita mampu untuk memberi urang misalnya, itu lebih lagi sedekahnya ngarannya. Kalau di zaman umat-umat Bani Israel bahari, nang ngaran sedekah itu keluar. Keluar dulu, maksudnya duitnya takaluar, baru sedekah ngarannya. Nah, tapi ya tadi kita umat Nabi Muhammad ini seandainya kita tuh kada bersedekah misalnya cuma mayu mana kaya guru ulun nang kaya tuh nah bubuhannya tuh nah makan nasi kemudian menggasan masjid, gasan handak bekurban macam-macam. Mah seorang aja kan jua aja kada berduit jua aja kaya apa ya leh. Aku yang penting sementara ini seorangnya dulu nah kawa dulu nah kan kau makan gin syukuram sudah aja misalnya ya kalau handak kaya membuat orang jua cilingan macam-macam cuma paksa aja sementara mencelingi wara dahulu misalnya tuh yang lagi dasar kada mampu kita tetap ditulis oleh Allah Ta'ala sedekah lawan kita itu. Nah, tapi ya orang nang baduit jangan berpikir nang kaya ini. Ya, berarti guru kada usah lagi sedekah guru aja yang penting seorang aja aja baiyam tuh kada pintar ngarannya terlalu paham ngarannya. Nah, jadi maksudnya mun kita tuh kada kawa lalu yang penting selamat kita dahulu. Nah, itu apa ngarannya ya termasuk sedekah jua. Cuma kalau nang di sini handak baganal banar pahalanya keluarakan. Keluarakan namanya supaya aku baganal jar sedekahnya. وكنت قليلا فكثرتني. Dahulu aku sedikit, sekarang engkau banyakkan aku. Dahulu aku kada ada bernilai apa-apa. Nah, sekarang setelah keluar daripada tanganmu itu, jar sedekah tadi itu, aku jadi banyak. Nah, jadi banyak. Nah, ya jalan tadi itu artinya nah pengaruhnya sedekah nang sedikit itu menyelamatakan lawan nang banyak. ما هلك مال في بر أو بحر إلا بمنع الزكاة, ujar Nabi. Tidak binasa harta nang di laut dan nang di darat kecuali orang itu kada bisa berzakat. Kalau inya sampai waktunya itulah sampai dasar bujur anu sampai nisab zakatnya berzakat. Atau kita misalnya itulah misalnya kita kada sampai nisabnya jua nih lah. Cuma kita ya tadi itu pang handak memancing-mancing supaya kita nih kawa jua berzakat misalnya. Jadi ujar guru kami dulu napa ya, jangan mahadang berzakat. Kita nih bersedekah tuh jangan mahadang cukup, jangan mahadang beduit, jangan mahadang sugih banar. Dipancing dahulu nah, karena kita mau undang duit nang belum datang. أنفق ما في الجيب يأتيك ما في الغيب, ujar pepatah Arab tuh. أنفق ما في الجيب, infakkan apa nang di kantung akan datang nang gaib. Nah, kita kada tahu itu. Ya tadi nang sadikit tadi itu. Asalnya sadikit, tapi inya bebanyak kena. Nang bebanyak itu tabulik lawan kita jua. Itu maksudnya adalah emang guru ya sudah ya bersedekah tapi kayak ini kayak ini yang pina kada banyak-banyak lagi duitnya jar. Belum lagi, belum lagi, sabar dahulu ya lah. Nah, nya kada mau apa kita tuh kita umat Muhammad ini nih semuanya nang kita rasakan tuh jadi pahala barataan. Sabar. Mahadangi tuh, mahadangi apabila kiriman Tuhan datang, apabila mahadang-hadangi dengan sabar tadi itu, itu dapat pahala sabar sudah. Pas dapat, alhamdulillah ya Allah, makasih. Ya. Dapat pahala syukur pulang kan. Jadi kedua-duanya, makanya jar Nabi kita, عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. Terus ajaban, aneh banar bagi orang beriman itu karena semua perkaranya baik terus. إن أصابه سراء شكر. Amun menimpa kepadanya kesenangan, nya bersyukur. Bagus itu. فكان خيرا له, itu baik baginya. Dapat rajaki, alhamdulillah. Ya kita tuh orang beriman tuh paling nyaman menyambat alhamdulillah itu sudah. Dan itu tidak diberikan ujar Nabi kecuali orang beriman. Sedikit aja gin makasih, malam, masya Allah, jangan. Amun orang tuh kada beriman ngalih menyambat alhamdulillah tuh ngalih. Nah, jurang anu pian handak anu, orang beri rokok ya kalau merokok. Nah, rokok. Sebilihannya aja. Ya, orang punya banyak ya kan. Alhamdulillah dahulu ucapakan. Kita menyambat alhamdulillah itu ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalimat yang paling diridai oleh Allah Taala. Ujar Nabi kita, kita itulah tidak ada satu kalimat yang meridai Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali setelah dia makan atau setelah dia minum membaca alhamdulillah. Bah makan tuh. Ya, meriga sudah. Nang dihadangi Tuhan apa ya? maulah Tuhan ridha, maulah Tuhan pacangan maantari pulang rajaki. Alhamdulillah. Nah, ini nyambat alhamdulillah tuh nah. Itu luar biasa harganya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahasa kitanya, makasih ya Allah. Nah, itu nang dihadangi Tuhan. Tuhan ridha. Ada kita ini kadang kada banyak dulu lah. Ya, alhamdulillah bila sedikit kada mancangai kada berapa aja. Maribuannya gitu aja. Maribuannya aja urangnya sugihan inya tuh tahulah aja. Maribu tuh kelas-kelas randahan aja. Nah, urang syukuri dahulu, alhamdulillah. Alhamdulillah, itu tanda urang. Mana itu jar Nabi kita? Wa in asabahu dharra, jikalau menimpa kepadanya kesulitan, sabara, fakana khairan lahu. Bila inya tertimpa kesulitan, inya sabar. Itu pun baik jua. Jadi ya keadaan urang beriman tu jar Nabi kita sakit nyaman berpahala terus. Inya sakit, dapat ujian, kada parajakian, tapi inya sabar aja. Sabar tu kada mangaluh, kada bakisah ka mana-mana, inya cukup yang manahan dirinya. Nah, ya kada kawa ai banyak aja. Ayu dulu jadi musim nang kaya ini kada barajakian dulu aja. Nah, inya baucap nang kaya itu tuh di hatinya, nang bininya kaya itu jua. Santai aja inya menghadapi. Itu mulai bangun guring sampai guring pulang berpahala tarus inya. Pahala ibadah hati nih kan luar biasa gitu. Jadi kadada urang beriman tuh nang kadada bernilai itu kadada. Asalnya bisa menyikapi nang kaya itu hidupnya nih. Amun bila lambat dapat kiriman, lambat ya Allah dapat rezekian nang ini mengaluh apa ya pada sembayangan sudah napa kaya ini ya. Si anu tuh nyaman banar aja. Kenapa kan nasib kaya ini tarus ya. Itu kita mulai bangun guring sampai guring itu kada dianggap apa-apa kita. Kada ada nilainya kita. Tapi bila kita sabar, ya kah? Jangan nang mengeluh macam-macam. Laki misalnya, masya Allah, panyarikan banar. Kada bisa bersyukur laki nih, padahal sudah diberi tiga kali semalaman misalnya. Men, terlalu banar itu ya lah. Siangnya bemamai. Ma, jar nang bini kada beingat kau, kada beingat kah? Tadi kan lagi nang nyaman tadi itu nah. Ya, kada lagi sudah sekalinya. Nah, itu kita kada dinilainya kita jadi alhamdulillah bersyukur bila nyaman, bilanya sakit ya banyak nyamannya jua kita teh. Nah, jadi ini ujar Nabi kita. Urang beriman tuh bagus tarus. Bila inya kawa basadakah, aku dahulu halus, sekarang aku sudah besar. Dulu aku sedikit, sekarang aku jadi banyak, jarnya. Undang. Napa jar Nabi tu lah? Istanzilu rizqa bis sadaqati. Istanzilu tu tuntut gugur rezeki itu. Kalau bahasa Banjarnya diguyang. Nah, diguyang. Ya, atau di bahasa Banjarnya lagi dijujul. Nah, dijujul. Nah, rezeki itu ada sudah. Kita ini ada sudah rezeki itu sudah. Tinggal nang turunnya aja lagi. Kalau menghadangnya takdir Allah Subhanahu wa taala, ada aja jua. Cuma lambat. Ya Allah, artinya seadanya aja, surang nih seadanya aja, insya Allah gitu dapat-dapat ya. Terlambat, tapi kalau kita guyang, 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 nah, tasongsong. Mengguyangnya itu kaya apa? Jar Nabi istanzilu. Istanzilu. Tuntut rajaki itu bisadakah, dengan bersedekah. Hanya kita jalan salah di antara jalannya ya nang panitia masjid kita ini maulahakan nang cuci dengan di situ ada ya Allah, ada lagi nang di jalan-jalan nang wakafnya ci, timbai duitnya, timbai duitnya, itu kada gasan masjid kada sebenarnya tuh, gasan kita jua. Nah, andaki di mobil tuh nah di kendaraan kah, kada hakun harga seratusan, harga 2000-an banyak-banyak. Mun hakun hapin ke Hulu Sungai itu lah 200 kan habis. Nang 2000-an tadi tuh. Nah, wakafnya ci itu, bah, masya Allah. Makanya kita orang Kalimantan ini nyaman-nyaman aja tuh hidup tuh, kada mengaluh nang kaya orang, kenapa ya? Kawa aja basadakah tadi nah, dan sadakah itu mau bulik lawan kita jua. Nah, itu. Mun kita meyakini nang kaya itu tuh kada pamalar hidup kita. Tapi kalau kita nang kada meyakini hadis-hadis Nabi nah ini nang kaya ini lah misalnya ya nang pisit tuh nah kada tuh bang sudah. Kada tuh bang ya banyak kenyamanan ya. Gawi lapah tahulah ya. Beri ya manu datang ya minta ya. Kalau orang saleh itulah, kalau orang saleh tuh bila ada orang nang datang tuh, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Masya Allah, senangnya banar. Ih, pacang membawaakan bedahulu barang kita. Nah, makasih lah aja, makasih, pian makasih aja. Nah, pian membawaakan apa jua maka pian kaya itu. Nang sebelah sana tadi didatangi urang, dikunciinya ulun. Pian kada, bah ikam ja, aku makasih kenapa ya? Karena ikam ni membawaakan barangku badahulu supaya aku ada lapah membawanya. Amun aku membawa seorang, kena lapah, ini banyak nang dibawa nih. Banyak nang dibawa, amun situ membawaakan kan alhamdulillah. Makasih ngarannya itu. Nah, urang salafus saleh dahulu pang mun kita wahini mun sakali dibukai ai lawang. Nang kadua dicangangi siapa pulang tu jar. Nang katiga ingatakan jangan lagi ke sini jar. Nah, ya Allah memang nang kaya itu sudah sifat makhluk nih, nang kaya itu tuh sifat nang manusiawinya nang kaya, cuma kalau kita ingat-ingat ya kah urang yang membawakan, kemudian pulang gasan kita jua. Amun kada kita merasai keberkahannya, anak kita merasai. Amun anak kada merasai, cucu. Cuma biasanya urang nang murahan tuh berkahnya berkepanjangan aja sampai ke anak cucunya nyaman biasanya. Dua. Wa kuntu aduwan fa ahbabtani. Aku dahulu musuh lawan ikam. Sekarang aku cinta lawan ikam. Ujar duit nih, ujar sedekah nang kita keluarakan. Kuntu aduwan, dahulu aku bermusuh. Sekarang aku cinta lawan ikam sudah. Hah? Bermusuh lawan duit. Ya, nah, supaya bakawan lawan duit, keluarakan. Bakawan sudah. Maka duit mun bakawan lawan duit ini nyaman pang leh. Nyaman ya lah, handak kemana-mana aja bah. Aja saja ada jenam maksudnya nih. Wah, anu jua aja sidin anak garing kadang-kadang ke rumah sakit. Nah, duit jua itu ngarannya. Kan? Macam-macam ai, sagaring ja kita. Apalagi kan bisi macam-macam. Nah, ya. Anu dok kesaan menyambatnya. Sambatnya, berapa kah sambatnya tuh, Bang? Jangankan man, bepandir aja kayak kita. Ada apa? Kepala ulun ni guru anu dok ai pina pusing kepala ni harusnya pina nah anu banas napa ya. Catatnya. Talinga apa kaya apa jar? Talinga pina mangguruh nah dok ai, catatnya pulang. Dikira mencatat-catat ini kada bayar. Makin banyak bepandir kita, kita kuningnya tarus. Bawa ke situ aja. Sudah bayar lah? Belum lagi. 70 paling sedikit. Bawa ke situ hanya 500 ubatnya. Napa nang ubat nang kita sambat-sambat tadi itu banyak banar. Tataguk kada, 2 hari aja ampih, sisanya setengah butul lagi ubatnya. Diapain yang ini aja? Oleh dibulikakan lah dok aja. Nah, kawa aja dok sudah aja. Nah, kada asanya. Jadi duit macam-macam. Jadi supaya kita nang kaya nyaman aja ya kalau nang kaya itu nih. Di antaranya kawan duit itu supaya bakawan lawan kita. Di antaranya adalah kaluarakan. Bila kita kaluarakan, inya cinta lawan kita. Ya kada mesti pang nang artinya nang banyak ya, seapa ala kadar kita ai, sakuasa kita tuh. Adanya imbah nang bejualan begajian ya kalau sejuta misalnya langsung maandak kacilingan lawan kabat-kabatannya. Nah, ulun sudah maandak Tuhan ai jar. Nah, jadi bini ada kan duit nukar baras nih. Nah, ulun sadakahkan, hadangi ja sore datang aja. Hadang sore kada datang, malamnya parai ya. Nah, itu belum keyakinan kita ini belum nang kaya itu lagi lah. Sakuasanya ada labihanan. Makanya kita ini wajar aja kadang tuh bila hendak bersedekah tuh melihat ti dahulu kalau taambil nang habang. Mana tadi aja. Nah, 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 nah. Ikhlasnya kita ya itu pang sudah. Tapi nang kaya Sayyidina Ali semalam ya lah, mun handak capat datang kada bililihatan lagi sudah. Langsung unjuk. Kada sawat bulik ke rumah taganti sudah. Ada gini kan lambat aja dulu kan melihat juga kita. Mana tadi jual aja. Nah, kada tabawa aja harga 5.000, lalu aja lagi sudah. Sebab kekuatan kita seitu aja. Tapi kita mun urang nang nyaman-nyaman, nang bubuhan urang nang baduit-duitnya kada, nya sudah nano sudah. Nah, ya. Abang dua lambar aja. Aku 2.000 aja tadi, ya inya sih banyak aja. Ya lah. Ada aja nya memang kekuatannya seitu ada kekuatan, tapi jangan sampai kekuatan urang sugih tadi itu saya cari 2.000 jua. Handak jua. Sama lawan urang sebelah nang kada baduit. Nah, itu kita ngarannya nang apa, sapi menyumbang, menyumbang nama ngarannya? Benda nang halus lah. Seharusnya nang kurang lebih aja nang kaya itu ngarannya. Nah, jadi kawan supaya kita tuh duit ini jangan mencelakakan kita. Amun duit ini bermusuh lawan kita ya nang ditipu urang, kadang-kadang kamalingan, kadang-kadang Bebaya dapat duit, harau kendaraan rusak. Baiki bannya, hanyar maulur kendaraan, pss, nah, ya am bannya pulang bocor ya. Hanyar dapat gajian tadi tuh. Bebaya karun anu, apa ritingnya pulang kada mau nih jar. Amun jaku sabulan ngini ja, Ustaz ai jar, bilang ba 500 ngini haja diungkusi jar. Kada saat bulik ka rumah lagi habis itu dah. Ya nang itu ngarannya bamusuh lawan duit. Kada bakawan. Ini kawa haja kita masih lebihanan, kawa haja kita kendaraan aman, mobil aman, rumah aman, listrik bayari memang sawajibnya haja tuh. Karena ini ya tadi tuh pang. Ya tadi keperluan bilang nang anu banar lah, ya, kada kelihatan kami surang ya. Hanyar gajian kada sawat 3 hari habis sudah. Ya tadi urang dadak-dadakan tadi tuh nah. Nah itu bemusuh lawan duit. Tapi kalau inya nang misalnya nang keperluan-keperluan tuh kada kawa kada tuh memang harus nang kaya itu ya, baras habis pokoknya mau nukar. Nah, jadi istilahnya tuh apa ya? Artinya tuh kita nih kada sampat nang melihat lagi, kada sawat sayang lawan duit nih nah habis sudah. Hitungannya aduan jadi musuh ngarannya bebaya baduit. Yang bebaya baduit, nah, apakah ada tuh nang benar tuh? Ada aja. Mana duit semalam abahnya aja? Mahan tuh nah mobil tuh nah turun masin pulang misalnya. Habis pulang duit. Nah itu bemusuh. Dah buati dah sebagian nah niat nah mudahan kendaraanku baik. Mudahan mobilku bagus. Mudahan rumahku selamat. Nah, alhamdulillah. Kawa aja makan bakso. Ya. Wa kuntu faniyan fa abqaitani. Dahulu aku faniyan, fana, binasa. Fa abqaitani, sekarang engkau kekalkan aku, ujar si duit nang kita kaluari tadi itu. Dahulu aku binasa. Artinya binasanya pacangan habis. Imbah pian buat ulun, imbah pian bariakan, sekarang aku selama-lamanya sampai ke akhirat hidup tarus inya. Menyamani kita tarus. Ya, urang lah. Ya, nang duit nih, bila kita nang lancakan gasan kita saurang, nah, kita ai. Tapi bila kita niatakan nah gasan arwah abah, gasan arwah kai, keselamatan, ya Allah, haul misalnya, 100 misalnya, atau napakah di rumah, buhan masigit diundangi barataan makanan ya. Ya lah, ini memang ada makanannya pang bilanya subuh nih. Nah, rumahan ya kabar. Nah, palahatan kita berapa habis kam semalam menyelamat ya? Maundangi buhan masigit itu berapa jar? Nah, ya orangnya anggaplah dua sap datang berarti 50. Belum lagi nang dua piring makan ya sejuta lah dia kira-kira habis aja sejuta. Masih juta banyaknya aja. Nah pinanya kita, wah, banyaknya habis duitku situ. Pinanya nang kaya itu. Tapi sebenarnya itu maulah kita baduit. Maulah kita pacangan nyaman imbahnya lihat. Lihat aja kena sini salamatan pulang tuh. Nah, basalamatan sekali tadi tuh. Kena sekalinya dahulu pemulaannya makanannya gabian batanak aja. Gabian bakuhup aja sekalinya nang kadua dengan sup sudah. Kena nang katiga kena bahiauan pulang tuh sudah. Tarancaki. Tapi mun kita nih kada suah lalu-lalu nang kaya itu tuh jangan tersinggung jua lah. Ada suah lalu-lalu macam-macam. Kada mau, kada mau dasar kada jua. Ada suah basalamatan lalu. Hah? Padahal kita banyak aja baduit tapi kada kawa memanfaatakan gasan urang tuh nah kada kawa. Napa ya dia? Urang si anu kawa aja, si sidin sidin aja pada aja katanya baduit kada tapi pina nang banyak aja ada aja nang makanan sidin ya keluaran sidin gin aja. Nah mana kawan kakawanan dihiawi jar. Ya nang kaya itu pang ya, undang duit ini maundang inya maulah kekal kita nang sekali tadi tuh kan bisa selama-lamanya kita nyaman. Tapi mun kita nang merasakan tadi itu, banyak yang nyaman banar makan-makan, wah ini larang, bawang larang, lumbuk larang, ya. Apa banu aja mengeluari macam-macam. Nah, kaya itu lihat aja, kaya itu pang sudah inya. Kaya itu pang sudah. Inya keyakinan tuh nah kada ada. Pada hadis-hadis Quran ini pian gasan siapa ya? Gasan kita umat Islam ini. Ya jalan mana aja lah. Amun kita nih kada maamalakan lah, panang jar hadis nih lah, nah jar Nabi nih. Siapa lagi kira-kira buhan nang non muslim tuh maamalakan lah? Kada mungkin inya kada kita. Nang maamalakan apa jar Nabi, jar Quran nih nah, nang mayakini nih siapa lagi mayakini nih? Amun kada urang nang bailmu siapa lagi? Amun urang nang kada bailmu tuh nya salahnya. Tapi kalau kita nang bailmu, ya, nggih, bujur. Apa jar Nabi tu? Ya percaya. Coba aja, gawi aja nang kaya itu. Dasar bujur jua ai. Amunnya balum jua, sabar dahulu. Berarti makam kita belum kawa lagi nang langsung-langsung udah kawa, tapi hadangi aja. Janji Nabi itu pasti sudah. Wa kuntu faniyan fa abqaitani. Dahulu aku binasa, sekarang aku jadi kekal sudah. Kekal selama-lamanya, artinya menjamin keselamatan kita itu ada. Nah, ya, lihat aja nah, anu, orang tu lah bisa bila katuju nang bersedekah tu lah. Nya kada sekali itu aja bersedekah, sedekah pulang ya nah. Bahkan misalnya nang berjalan, beistilahnya merupakan duit, beistilah merupakan duit. Nah, apa? Tuh kena banyak orang minta-minta di jalan-jalan kita jar. Kamu kada biasa biar nang kaya itu tuh lah. Kada ada ya. Mungkin ada orang nang mulai jauh bersusun sudah. Nah, lawang mobil dikunci ya lagi sudah. Nah, ya, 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 itu pang dah. Kemana aja berjalan lawan sini kaya itu pang sudah. Tapi kalau orang mahir bersedekah itu kadang-kadang mana tuh dia? Nah, tertinggal kaya ada duit, duit ada duit, minjam setumat, minjam setumat ada berapa? 10.000. Tuh dia membuang ke sebelah. Kan orang sudah biasa sudah. Inya pacangan kekal, kita pacangan benyaman pulang kita tuh maksudnya. Kalau imbah bersedekah tuh besakit kada, benyaman pulang. Nang paling cepat itu jar ulama sedekah napa ya nang paling cepat diganti itu ya sedekah makanan. Nang langsung dirasakan tuh paling cepat sudah. Kita pernah ya merasakan kadang-kadang tuh malam makanan macam-macam. Subuhnya belum sampai lagi ada sudah gantiannya, alahan pada itu lagi. Nah, makanya kita meyakini banar bab makan nang ini parajakian itu aja. Ustaz, anu singgah wadah pian nah, anu. Ya, singgah. Apakah diulahakan apakah? Paling cepat sudah itu sudah. Ya kekawanan. Nah, itu pacangan nyamanan kita sudah. Kalau duitnya kadang-kadang beri kaina. Cuma sudah pas jua sudah, sudah banyak jua menurut hadis di sini. Cuma nang secara nang kebanyakannya tuh, nang pengalaman kekawanan macam-macam tuh, nang paling cepat nang terganti itu bila sudah masuk ke dalam parut seorang nang cepat dirasaakan, terasaakan tuh. Nah, itu cepat kegantiannya. Sedekah makanan deh. Nah, makanya kita alhamdulillah di masjid ini makanan terusnya siapa-siapakah nang ada aja makanannya. Makanya malam ini, malam inilah ya lah. Isuk ya pulang. Guru Yunus. Malam minggu ya pulang. Habib ya mana-mana kunah-kunah pengajian gana-gana di majelis saja pinanya. Jadi jar bini tahu jadwalnya sudah. Makan sorangannya badahulu makan sakalinya ada nang takana parai. Adakah nasi jar? Kada makanan kah di masigit? Padih parut aja. Jadi jangan terlalu meunting-unting makanannya jua. Jangan itu, jangan diniatakan gitu. Niatnya handak belajar, niatnya handak mensyiarkan agama, niatnya handak mencari nilai ibadah aja. Nah, jadi itu mun kada ada makanan jua kada usah dijanguk-janguk. Janguk, tapi bunyi piringnya keteng keteng keteng. Nah, itu ada tuh jar. Nah, ada tuh aja tadi. Bah mulai ke masigit nih jar, abahnya balamak wahini jar. Nyaman pada di rumah makanannya sekalinya. Di rumah wadi. Sekali ke masigit nah sambal macam-macam. Nah, ada jua aja orang tuh kada ke masigit kada, kada ke pas handak makanan datang. Kada bejamaah kada, sekali pas nang pina basusurung, Allahumma salli ala, duduk hanya ada aja sidin. Ada aja makanan pulang kalau aja. Nah. Tapi kada ada pang di sini nih, di akhirat aja itu. Wa kun harisi wa sirtu harisaka. Kunta harisi, dahulu engkau nang manjagai aku. Ujar duit nih. Pala sekarang aku yang menjaga engkau. Luar biasa kalau itu. Dahulu ikam nang manjaga aku, simpan silip mandak nah di mana-mana kah. Bila kelihatan anak, maalih pulang keandakannya. Bila ketahuan bini wadahnya, dialihnya ke mana kah pulang. Buah tilam lah, mana buah karpet lah, sekali bini betetapas, wah banyaknya dapat duit ya, pala abahnya sini mandak jar. Kan silip pandak. Nah, bila kita keluarakan, napa ya, aku jar sadakah manjagai. Tenang aja biar. Artinya kita insya Allah parajakian aja. Mun duit ada tarus. Kada duit saurang ya, rajaki yang lihat tadi. Ya, makanan ya. Iya jua tuh. Handak ke taksi naik, ya lo, nah duit mana nih, jar, mana pian jar. Ya masuk aja dulu jar, jangan dipikirakan gitu jar. Nah, kalau orang sudah makamnya sampai bab sedekah nih rajin pian, nya ada aja terus. Pasti ada. Tiket nukar misalnya, taunya hilang tiketnya. Yalah, hilang maka ditulak am kayapa nih jar, nah, tapi kemana jar? Ah, tiketku nu hilang jar. Nah, ya ibu buat dulu jar. Nah, mun kita nih kan mencari nang kaya itu kadada. Mencari orang nang mana tuh nang bedanya, nah, ayo sepian sudah aja, aja mana. Handak aja, handak umrah pang padahan aja. Cuman kaya apa? Bujuran tapi handak tulak. Nggih. Dah, kena ulah paspor aja. Nyamannya orang tuh nama nyuruh nang kaya itu berapa puluh juta duitnya habis. Tahu orang sudah panyadakah piannya kaya itu tuh. Orang nih katuju maamalan sedekah nih. Nang inya tadi tuh nah jalan ha caranya tuh, ada aja rezekinya. Nah, itu ngarannya aku manjaga angkau jar si duit nih. Dahulu ikam manjagai aku, wahini ku manjagai ikam pulang. Insya Allah tuh lah bila orang tuh katuju bersedekah tuh nyaman aja, ada aja. Nah, kehendak-kehendak kita tuh sampai aja tuh. Nah, kecuali kehendak dunia nang berlebihan tuh lain pulang, artinya cukup aja. Gasan saurang tuh hidup aja kaya itu, dahulu aku menjaga, engkau menjaga aku, sekarang aku menjaga engkau ya. Nah, ini ucapan-ucapan apa ya? Ucapan-ucapan daripada duit atau barang napa aja, rumah kah, baju kah, napa kah, bila kita sedekahakan, kita keluarakan, maka inya berucap nang lima macam ini. Belum dipakai orang lagi, udah, anu dah, udah terbukti sudah, udah ganal pahalanya sudah. Ya nang ulun kisah adalah kisah Nabi Sulaiman, sering ya pang kita sampaikan kisah Nabi Sulaiman nih, nah, orang nang mengidam bininya nih ya Allah. Nah, jadi kan rumahnya di iganya tuh ada pohon nyiur. Nah, jadi jar nang bini, bang, anu, ambilakan keganangan hintalu burung. Hintalu burung nang dua biji itu lain pulang itu tuh. Ini hintalu burung, nah burung bujur. Oh, nang laki coba pang naik ke atas pohon, pina ada burung banyak di atas nih. Naik, alhamdulillah ada hintalunya. Nah, ambil sebiji, nih jarang. Wah, kenyamanan. Datang burungnya. Hintalu kita mana nih, hilang nih jar. Nah, hilang. Menangisan dua laki bini nih. Isuk pulang, bah, naikiakan pang handak pulang hintalu, ambil pulang sebiji. Akhirnya burung tadi itu datang lawan Nabi Sulaiman. Wahai Nabi Sulaiman, hintalu kami bah tuhuk mahajan ya lah. Handak baandak, haram ambil urang dua ikung, dua biji hintalu nih. Tuh hintalu ulun tuh nah hilang dua biji sudah, kada tahu nang maambil, tolong jagaakan, kaya apa caranya. Lalu dibaempat jin, suruh Nabi Sulaiman, wahai jin, jagai siapa aja nang maambil, lempar aja orangnya, bunuh orangnya, pukuli orangnya. Siap, jar jin. Baempat mahadangi di higa pohon sudah, empat penjuru. Nah, jadi nya kan jin kan kada ketahuan. Pokoknya siapa aja maambil, tembaknya tuh pang sudah. Ayo jar nang bini, yang ambilakan si hintalu pulang jar. Ya kan jar. Nah, bini hamil ya mengidam, nah, naik pulang. Di tengah anu kayu tadi itu hanya ada orang di bawah. Assalamualaikum, Cil, minta sedekah, Cil, minta sedekah. Bah, adakah nang disedekahakan nih? Jadi jar nang di atas pohon tadi, tuh nah nang rotiku tuh nah, makan ha, bariakan ha. Rotiku tuh nah, bariakan ha. Tuh nah ada bakas abahnya belum dimakan sidin lagi, pian ambil. Makasih pula aja. Maambil. Nah, dah. Dapat hintalu pulang. Datang burung, hilang pulang. Datang lawan Nabi Sulaiman, wahai Nabi Sulaiman, hilang pulang hintalu ulun. Sudah dijagai, sudah empat ikung jin nang manjagaiakan sudah. Wahai Hibak awak licak. Jaka kita tuh nang bacolomot nang kada nang macam-macam nih, awak kada beres lagi sudah jin-jin tadi. Jadi ujar jin, ujar Nabi Sulaiman, napa ikam? Tuh kehilangan pulang, inya melapor pulang. Ikam kada anu kah nang maambil tahu, tahu ai ulun, tahu ai Nabi Sulaiman ai. Eh, kenapa maka ikam kada membunuh inya? Kenapa ikam membiarkan aja? Kami sudah berusaha handak menyerang sidin. Sekalinya kami ditangkapi oleh malaikat, dilemparnya sejauh-jauhnya. Malaikat oleh malaikat, bang, dilemparnya jauh ke ujung timur, ke barat, mana-mana. Jin-jin tadi nih. Nah, berarti sudah melaksanakan tugas jar Nabi Sulaiman nih. Panggil orangnya. Kira-kira hanya nang di bawah pohon tuh aja jin orang memakan. Panggil nang laki tadi. Napa jar Nabi Sulaiman ikam maka maambil hintalu urang, abut-abutnya. Sakali, dua kali, tiga kali. Ikam ni jadinya mati sudah. Ikam jadi parai sudah, kada ada lagi sudah. Jin baampat sudah handak mahantam ikam ni. Cuma ikam ni sakti alahan pada Wiro Sableng lagi nih. Ya, ya keluar. Hilang anak buahku, jar Nabi Sulaiman. Apa amalan ikam? Kada anu Nabi Sulaiman kada bisi amalan. Bah, kada mungkin. Kada bisi malaikat, kada ada amalan malaikat turun tangan situ harat banar. Jadi kada. Ingatakan pang kada lah. Ada pang nang ketiga tu anu urang datang ke rumah. Jadi anu minta sedekah, jar bini ulun ada kan ada sedekahakan bah. Nah, ambil aja. Ambillah tu nang bekas rotiku tadi tu nah jar. Oh iya iya jar, berarti itu jar Nabi Sulaiman tu sudah dalam kitab Taurat urang bahari sudah. Kenapa ya? As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu menolak bala itu sudah ada hadisnya, mulai nabi-nabi bahari sudah disampaikan Tuhan sudah itu sudah. Sedekah itu menolak bala. Nang asalnya sakana bala kita kada jadi. Hanya kadang-kadang nang lagi kita handak hulu sungai kan nih, gian ditulak kemana-mana ya lah. Itu bahaya kada tahu ai bini nah, sayang hati-hati pian di jalan lah ya. Hati-hati pian lah ya. Nah, kita hati-hatinya tuh ada. Nah, dibuati, ya Allah mudahan bala salah itu Nabi memadahi. Nabi memadahi. Nah, jadi belum dipakai urang lagi sudah sampai sudah nilainya sudah. Nah, itu di antara kelebihan-kelebihan daripada orang nang bersedekah. Kemudian sambungan hadisnya kena insya Allah di minggu-minggu akan datang. Ini hari ini hari pertama sudah bulan anu nih lah, bulan Zulhijjah nih. Pinanya kalau menurut nang anu, menurut pemerintah nih kita hari rayanya hari berataan. Jadi hari-hari gawian yang baik-baik lah baganal pahalanya. Semua nang gawian-gawian baik di bulan Zulhijjah nah ini nilainya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sehat panjang umur, mudah-mudahan parazakian barataan, mudah-mudahan komplek kita diberikan keamanan, ketentraman oleh Allah taala selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum. Yang Isyraq dua rakaat.